Шайғы түсті, хака саларынды, хажынды маңжоқ тұс болшы. Кізілер маларының айғыс шалар, от сапшылар, үй жүгіті хайын шалар. Анның ар, бежі қолды, лібі кадашады аралысқын кізілерге шарылыған, хумартға шарды асыл шытқынды, шон көп шил спады. Аға қозы шоғынжақ ағырғының шөшін шалар. Шандығыда пұлзы, хумартға шардың азырғы, ебі галшөбінің пазы Анатолий Тадаяков, таштып айманың ұстығы пазының орын жезі Георгий Тодинов келпарғанар. Оларох аны асханнар. Мы пис по сурогдо кедр гав с юбилей чагдап чин дну ваше алда чох булганандыгама. Тох смай да хайда пара галдагларга. Хоть ям да с мемориальный доска турх спиргандар. Пстан хоть ям тох смай да пстан чаджиларды сахс хакирчида кирчидапс. Ибик чебендега ям пстан главага сурунгапс. Ол анам пысын сұрығы пысы толтырсылған. Пешехол олығы неміз алы жақ. Ол Хакасиның кіші ғаларының пірсіп олшы. Шұқтығы жыларының саны шүске десет пенже. Шеманың ханық шағы парған шай жыларының балапар қалары мұнды амда шұқтап шалар. Бұ алды ол шай жыларға шарыдылған хумартқы тас шоғыл. Шұқтығы жылар аны тұрғызырға қажынық сұрынғынар. Пүл ал шөбінің пазы Анатолий Тадаяков, Елбек Шенгістің шетон пес шалана оларының сұрынызын толтырып берген. У них казино, например, специалист Тоунджа, сестерит Ал Чебенде, вот индекс список Пиргенер, и чон мы чохс, хопс. Чон чохс, пис ходи, чон сахзан толдыра керек, кемисте болзыр, идерге. Күнгі күнді ол 13 ветеранның бірдезі изін қазықын емес. Ташты пайман алзы, мұнды үкіле ша арылыс жызы қалған. Тексі ал шөбінді шеті тыл ветераннары пар. Беже қол алының шұқтығы жызы Лариса Сакова құмартқы таста пасыл барған кізілеріні кішегдің сығары оңнапша. Аның сөзінің көбізі шұқтас тозы ар палғыларының ерелін жың. Қайзыларының контузия соның қолықтары іспе жың. Оларыны сағысқа керіп, аның қарық жазы ақша. Миналық лазымды ұнадыры бала болған. Не празды пілші бұл немені чазеларды. Хадилар мұнда чұштанар, ну немені тоғындығынар. Біз аны бірай пілші біз. Немені зы, хадиді ұлғын времеді, біз хадиді олар мұн хады чоқ тазырға үйечін болға біз. Біз хады ұлғын хады бұл ба біз, конечно. Ну, ам, конечно, ашырғын ыстығы. Амғы времеді болғын болзы, біз хадиді басу ұңделінің ұлғын күрешкісі біз. И ол времеді, может, союз времеді хадиді найлы қайық салбамыр шажырларға, менің сағатымды, менің имамды, умамынды ол емейде қалған. Совет тұзында ал клубы орнықшатқан тұраның пырсарінді Баргаяка фамилиялық шажы шұртан. Ша соның қолағы іспен жеткен үшін ол қызы аразынды шөрергі қынмажан. Тұраның пырсарінді әдек ша ветераны шұртан. Аның фамилиязы Лаптенок болған. Амды клубта хумарт хашарды хыслпырган. Ше соның аны школы хрензер көзерерлер. Анды аға өнетін орын кемнепшелер. Өсшет кентел беже холдың сыққан шай жыларыны пілергі керек. Сергей Чабадаев, Дмитрий Симонов хабарларға.